Chanti! Ay, ito na siya. Hi. Hello, kumusta? Hello. Okay lang. Sorry, nalita ko. Okay lang, Traffic okay lang. kasi. No worries, no worries. Ayun guys, si Romeo nga pala. Hello, bro. Hello. Hi! I'm Mayan. Nice to meet you. So, Oh my God. sorry. Oh no. Hindi, okay lang. Okay lang.